tabungni din hingga kan narung nugunya tongna chini Tiprajwk rok kubuni dopha rok bai kaijagui tongbaimani o topic no tei nang kok saya hane tongo kai nin dopha se komori thangnai chini Tiprasa kai tomo jaga sitrao tongo rang kwrui jobless borok hai hini de tomo chini Tiprajwk rok Tiprasa rok bai kaijakbaya ang omo joto Tiprajwk rok no samaya je kubuni dopha rok bai kaijaknai chini dopha na hamjakyawi borok no se sau bo Punjabi se bo wanchaya hini pano tongthu tobo bo Tiprasa rok ni population komi tongmani omo bo kaisa reason tongo 1991 ngake Tiprasa rok kubuni dopha bai kaijakmani bebage 1.4% 2020 ni report nge kubuni dopha bai kaijakmani 11.17% nge nugui mangkhana norok pusuk wana masikja haipano percentage phunukmani bari rok ni simia chalabai bari ni no phunugo haipano chini mokol buskango bisirbag nukjangmani ngake bari rok bisi kubuni dopha bai kaijakmani nukjago amoni bagini thinang belai khe wana masingsa tomono lubunge amsike kubuni dopha bai kaijaklai tonglaikha amo kebo kuno sayuisi manliya rangno ra lubungi tongkha na tomo lubungi tongkha kuno sayuisi manliya mosana pano sat maje omono tui chini Tiprasa minister obo wasu kok sawo haipano problem no kebo solve khaimalai yanglai tonglayu tabu amono Tiprasa siklaro kwbang mano wana chinta nanglaija buskangni thinang ni bage wanchuklaye sonyo wanchukni ke belai khe wana jangnai kok no mo chini Tipra dopha amtiki mamang tongha kai komori thangnai Tiprasa ge norni bkhabo bahima tong nong bkhabo betim wanchuk nor komeni bisingtike sahordi ge ama salai wanchuklai tebo wana chinta nangai phayo amsuk Tipra hanai thok chini ha salcha bubagra song chini nana thago chini dabura songro wanchukui pane mayana buni yago klayen hingga amo tui tongnai tui phangrok da hamya hani hinjangnai na dopha ni bororok sabjagi ni bagi da hai amo wanchukui ne ke belai khe wana masise chini Tipra dopha ni bagi tinin biam suno norok chajaga like lai di te subscribe lai